khensatna pen a manphat dan, tangthu khat hong gen pak ning maw. Lawm kingai lai, a kihel lai bang na bawl leh nasia lua khat hong gen ning ei. 1985 kum a Reader Digest ah Letter in the Wallet kici tangthu, tangthu takpi khat hong om ahi ve. Tua pen Arnold Fine in hong gelh hi in ah. Ni khat zingsang khat a vak leh meileng paina kiangah sumbawm khat mu in ah. Tua sumbawm sungah maw, laikhak om e. Tua laikhak pen ah Hannah kici numei khat in a gelh hi in ah. A lawm ngaihpa Michael Goldstein kiangah gelh hi in ah. Kei kum 16 hi in, ka nu le ka pa'n lah hong phal zo mahmah lo ahih ciang, hong ngai mahmah ing ahi zongin ah, nu le pa zahtakna tawh kiteng nai kei ni aw, ci a lai a khak om ahi. Tua a khak khit ciangah amau kimu kha nawn lo. Kimu kha nawn lo dan hi in. Hih a laikhak mupa Arnold Fine in pen a et ciangah Hannah in a address gelh ahih ciangah, Hannah pen thei nuam in ah, hih na laikhak pen ken mu kha ing ci-in thei nuam ahih ciangah Hannah va zong khia, a va zon leh Hannah te na na pem khia ta maw, a inn uh na na kisuan ta uh. Ahi zongah tua a inn uh a lei khiate in ah, a nu Hannah nu pen a sih ma aged care a omna thei ahih ciangah, tua takah om hi ngel ve ua, va pai sin aw ci. A va pai leh Hannah nu pen na na si ta. In ahi hangah a Hannah pen na om lai ahi ve. A Hannah pen na om lai-in kum 67 na na hi ta. A laikhak lui ta tak ding ei. Kum 16. Tua aman va pai in a Hannah kiangah, hih laikhak na ngah hia le ci leh, hi mah ei kei a, aw, tuma kum 60 dektak lai ka gelh ahi ve le, ka lawm mai pa kiang ka gelh. Kei hih ka gelh pana khat vei zong midang tawh kingai nawn lo. Pasal nei lo a tuni dong om suak hi. Tua a laikhak a bul pan a tawp tan sim khawm un ah, a tangthu teng khong recall hi, a laikhak mupa tawh. Tua bang a om ciang kikhenkhia ding a, a pai ciang uh a, tua a aged care a sem pan, bang hong hih na hia le tuni cin, hih laikhak mu kha ing a, Michael Goldstein in na hian a kep uh, Hannah a ding a, a cih leh, bang e, a min bang e ci, Goldstein, Goldstein. Hih a tungah kum 70 khat, Goldstein khat om hi ve, va en to sin dia, tua pen ahi kha tam ci. A third floor na va pai leh, tua pa takpi na na om. Hih laikhak na ngah hia ci leh, hi mah ei, ka lawm ngaihnu a nu le pa'n hong deihsak lo, ko kiteng thei lo, ken hih laikhak hong khak pan ngai lua ka hih ciang zahtaksak in hopih ngam nawn lo, ahi zong tuni dong zi nei keng. A si ta hia, nang hih ka laikhak koi mu kha, a bang ci ci leh, nungta lai ahi tun, hiah na floor nuai a om ci. Pai uh, hong kimu, a numei in thei pah lo. Ai tet ciangah a lawm ngaih pen mah hi ei ci, numei nang na hi ve le ci-in a kikawi un, a kheu a lingtan kikawi uh hi ci. A nih tawh a tangthu gengen in, a zi, Hannah pen kum 67, a pasal pen 70 ei kum a kiteng uh. Khensatna na sia hi lo maw mawte. Your will matters. Na khensatna in na mailam saupi en ding.